Geutanyoe agam kiban, Teungku? Geutanyoe agam hana gét, hana meukawen. Ha? Bèk jeuet keu bujang lapuk pih geutanyoe agam. Hana gét, ureueng agam nyang hana meukawen hana gét. Nyoe umu ka 35, peue preh lom, preh Merdeka Aceh, hana lé peue preh. Peue preh. Hana gét ureueng hana meukawen. Segenap puja mandum woe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Allah nyang ka neupeusaho geutanyoe berkumpul dalam dayah nyang geutanyoe cintai nyoe. Mudah-mudahan perkumpulan geutanyoe di sinoe bak malam nyoe beuneubri rahmat lé Allah Subhanahu wa Taala, karena geutanyoe meusaho adalah dalam rangka tarayakan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga geutanyoe beumeusaho ngon Rasulullah dalam syurga Jannatun Naim. Semoga Allah neupeutrok rahmat dan sejahtera kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan sahabat droeneuh banmandum. Dikeue nibak nyan, kata-kata keumuliaan lôn tuan kepada Yang Mulia Pimpinan Dayah Yang Mulia nyoe beserta keluarga dan para dewan guru, kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum Chik, Teungku Imum, Ketua Pemuda dan Ketua Panitia Pelaksanaan Maulid, kepada adik-adik santriwan dan santriwati, kepada ureueng chik lôn tuan, kaum mak dan kaum ayah nyang ka na di hadapan lôn tuan banmandum. Semoga Allah neubri panyang umu kepada banmandum geutanyoe nyang ka trok keunoe dan beujeuet geutanyoe sebagai penghuni syurga kelak di yaumil qiyamah. Hadirin yang dirahmati Allah, nyoe jeuem ka poh 10 lewat, keadaan lôn tuan kureueng sehat, karena eunteuk na acara pembagian hadiah. Mungkin ceramah sangat singkat. Ya. Malam nyoe keu adik-adik ilée nyang beuet. Dah, ci beuseungab ilée. Nyoe hana seungab, nyoe ka hana jadeh. Adik-adik lôn nyang teungoh beuet. Neupeuduek ié u lom. Keu nyang teungoh beuet lé. Saboh hadis neupeugah lé Rasulullah. Ya, nyang keu ureueng beuet, nyang hana beuet hana roh hadis nyoe. "Iza aradallahu bi'abdin khairan." Apabila neureuncana lé Allah deungon sidroe-droe hamba khairan, keubaikan. Teuntée geutanyoe galak. Geutanyoe beuteugolong hamba nyang jroh, nyang gét. Geupeugah lé Rasulullah, "Iza aradallahu bi'abdin khairan," apabila Allah neureuncana keupada sidroe-droe hamba, hamba nyoe meurupakan hamba nyang gét, "faqihhu fiddin," hamba nyoe neubi lé Allah bisa meumahami agama. Salah saboh cara untuk bisa meumahami agama, yaitu geutanyoe beuna lam dayah, beuteumasok geutanyoe ureueng beuet. Alhamdulillah, mi dan ayah, aneuk-aneuk droeneuh ka neujak intat lam dayah nyoe. Nyoe Kon meumandum ureuëng pih na nyang intat aneuëk. Kadang malam nyoe na nyang hadir ureuëng chik, aneuëk hana sinoe. Hana sinoe lam dayah nyoe, hana bak dayah laén, sia hana lam teumpat beuet. Mudah-mudahan deungon neudeungoe hadis nyoe, beumubah pikeran neuh, beurôh neujok aneuëk lam dayah. Nyang peutama, apabila Allah neureuncana teuhadab sidroe hamba nyoe keubaikan, neubi hamba nyoe meumahami agama. Cara meumahami agama, jak jok u dayah. Ka saboh. Nyang keudua, wa zahhadahu fid dunya. Allah Subhanahu wa Taala neupeugét hamba nyoe ureuëng nyang zahid, zuhud dalam dunia. Nyoe ka na beuet-beuet tasawuf. Na beuet tasawuf mi sinoe? Ha, mungken ka neuteu'oh kiban zuhud. Ka. Nyan hana lé lôn surah teuntang zuhud. Hana lôn peugah bah maulid tu. Nyang keulhée, wa bassarahu bi uyubi nafsih. Allah Subhanahu wa Taala neupeunampak, neupeukalon bak hamba nyoe deuh geukalon teuntang keuaiban-keuaiban, aéb-aéb nyang na bak diri gobnyan. Meunyoe ureuëng sibok deungon aéb gob, sibok deungon keusalahan gob, sibok deungon keukurangan gob, nyoe makhluk nyoe, nyoe hamba nyoe hana teumasok dalam kategori hamba nyang göt. Na bak masa nyoe, na saboh keulompok makhluk gadôh urusan-urusan bid'ah gob, syirik gob. Kadang nyan keulompok nyan sang hana rôh keunoe nyan. Maka alangkah bahagia geutanyoe. Nyang keujeuet ureuëng chik lôn tuan banmandum, meunyoe neusayang keu aneuëk, peue lom nyang ubé-bé noe nyang mantong ubit-ubit nyoe, jok lam dayah. Peurunoe iéleumé agama. Karena membina watak seorang anak mulai dari kecil. Aneuëk geutanyoe dari ubit. Hana peue jeuet meunong. Nyoe na payah. Tabina watak aneuëk watée mantong ubit. Meunyoe ka rayeuk han keumah lé. Geupeugah lé ureuëng tuha, tawiet trieng yoh mantong rubong. Tapajoh jagong yoh mantong muda. Meunyoe ka tuha hana kri untông, tamoe taranggong han muda teuma. Keuneuk pajoh jagong watée muda, meunyoe ka umu that lom han keumah. Meusigoe ngon aneuëk jagong ngon igoe ju keudeh u dalam tu. Membina watak seorang anak mulai dari kecil, inoe ho taneuk ba aneuëk nyoe. Adak beurangkaho jeuet taba, iman nilai nyang tapasoe dalam dada aneuëk geutanyoe. Nyan mi meutuwah. Iman. Iman tapasoe dalam dada aneuëk geutanyoe, kemudian akhlak, adab. Maka peureulée revolusi akhlak nyang lé seubahagian manusia, seubahagian ureuëng alergi apabila ideungoe kata-kata revolusi akhlak. Hayak, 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 hai. Seueup, iem, iem, seungab. Padahai lahé Rasulullah untuk merevolusikan akhlak ureuëng jahiliyah. Hadis Rasulullah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Allah neubangkét lôn, hanya saja dibangkitkan aku untuk menyempurnakan akhlak. Adab bahasa geutanyoe. Ureuëng meunyoe hana adab sama deungon biadab. Man la adaba fahuwa dabbah. Soe nyang hana adab nyan keuleudée, binatang. Maka al-adabu fauqal ilmi. Adab nyoe di ateueh iéleumé. Beumalem that jeuet. Beuhebat that jeuet ibadat luar biasa. Ya. Peue keuh gobnyan geukaluet, geusulok, geumeuzikir, geumeuratéb. Ya. Meunyoe hana adab, teutap hana jeuet keu buet. Jadi, peureulée peurunoe iéleumé adab. Nyoe salah saboh hikmah Allah Subhanahu wa Taala neukirém, neuutus Nabi geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang lé geutanyoe malam nyoe tarayakan hari kelahiran beliau. Hana masalah, walaupun ka teulat. Kemudian hadirin yang dirahmati Allah, dilée-dilée hana that masalah, hana karu, hana dawa masalah khanduri Maulid. Na ureuëng nyang hana seutuju. Tapi hana riôh ureuëng nyan, geuiem keudroe. Hana seutuju gobnyan khanduri, meunyoe pajoh seutuju cit. Hah? Meuseu gobnyan hana seutuju khanduri mulod. Tapi meunyoe tajak jok rumoh, geupajoh cit, bék taeu tanyoe, meunyoe taeu treuk malée geuh. Ha, kan? Lagée ureuëng hana pajoh khanduri bak ureuëng meuninggai cit. Nyan meunyoe di gampông nyoe, ha? Gobnyan gampông blaih nan, geujak keunoe. Pane na payah pajoh khanduri teuma. Ya? Nyoe geubeurangkat dari Blang Pidie, ho geujak keudeh u Pidie geujak. Ya? Trok keudeh geubi khanduri lôn, lôn rasa nyang geupajoh. Geupajoh, ya. Dilée-dilée hana masalah khanduri mulod. Artinya hana dawa, hana nyang peugah bid'ah, hana nyang peugah hareuem. Teutapi dalam padub-padub thon nyoe geuncar that dakwah-dakwah Wahabi, Salafi Wahabi, deungon lantang mereka mengharamkan Maulid. Kan? Alasan pakon? Karena Nabi hana neupeugét khanduri mulod. Hai kiban geupeugét khanduri mulod, nyang lahé pih Nabi. Watée lahé Nabi ka hana mungken Nabi neujak sie kaméng-kaméng untuk khanduri mulod. Hana mungken. Lagée geutanyoe meukawen, pane na linto barô, pane na dara barô nyang peugét makanan. Jadi alasan keulompok Wahabi nyoe, Maulid nyoe bid'ah karena Rasulullah hana neupeugét. Nyan. Óh lheueh nyan sahabat pih hana geupeugét. Nyan dakwah Wahabi. Na beutôi dakwah nyan. Nyoe ilong bék ilée ngon punyueng ka, meungon punggong hana lôn deungoe. Bék ilée ngon punyueng, ngon punggong hana lôn deungoe. Maka meunyoe na Wahabi di Blang Pidie nyoe ka deungoe lôn peugah nyoe. Na ilong ku imum. Hah? Nyoe Wahabi keu Wahabi Blang Pidie. Meunyoe na ka deungoe, bék ka peungeut ureuëng Blang Pidie kah. Neutuléh nyang paih nyoe. Hah? Neuingat. Kheun Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah adalah ulama besar ureuëng Salafi Wahabi. Ka? Dalam kitab Majmu' Fatawa. Nyan kon fatawa Abuya Muda Wali. Abuya nyoe na cit kitab fatawa ka? Ya. Peue kheun Ibnu Taimiyah, "Fata'dhimul maulidi wattikhadhuhu mausiman qad yaf'aluhu ba'dun nas wa yakunu fihi ajrun azim. Fata'zimul maulidi, peurayeuk mulod. Peugöt idang meulapéh. Hah? Nyoe lagèe tahias lagèe nyoe. Tapi talo blang Pidie, lheueh keu Pidie hias. Ilôn ban-ban nyoe pih lôn kalon di Pidie luar biasa lôn. Hah? Luar biasa dihias. Nyoe eu lé Wahabi juta ai. Lagak that dipeugöt. Peurayeuk mulod. Alian wattikhazuhu mausiman, menjadikan maulid sebagai tradisi. Kama qad yaf'aluhu ba'dun nas. Sungguh geupeugöt ata nyoe lé seubahagian manusia. Wa yakunu lahum fihi ajrun azim. Adalah bagi manusia bak peugöt mulod nyoe, bak peurayeuk uroe lahé Nabi, ajrun azimun, meurumpok pahala nyang cukup rayeuk. Pakon? Li husni qasdihim, karena göt tujuan. Wa ta'zimihim li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dan karena untuk peurayeuk Rasulullah. Nyoe nyang peugah ata nyoe kon Abuya Muda Wali, kon Abu Syam, ya, kon Abu Krueng Kalé, kon Abu Syekh Mud. Ulama kah, hai Wahabi? Hai Salafi, bèk salah pikir sabe. Salafi nyoe le nyang salah pikir. Nyang peugah nyoe ulama droe keuh. Ibnu Taimiyah dalam kitab Majmu' Fatawa. Maka bèk lé neudeungoe apabila na ureueng-ureueng nyang geupeugah droe keuh saya, kami orang as-sunnah. Neutanyong peue sunnah, peue sunat. Peue teuma sunnah? Sabab nyang peugah nyoe Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah nyoe abad keu-7 Hijriah. Nyoe ulama besar panutan daripada kelompok firqah Salafi Wahabi. Maka, meunyoe trok awak nyoe inoe jak peugah, nyatanya neujuleueng pulang. Hana kupatéh kah. Sabab nyang ka peugah lé kah bertentangan ngon gurèe keuh. Nyan, bèk ragu-ragu lé teungku. Jadi, barokon sang-sang ipike meunoe lé awak nyoe. I Teungku Dayah, peue han geukampanye ho nyang jak beupeugah mulod. Ha, meunyoe na mulod, pre magun di Dayah. Antée buleuen mulod, sabab padub-padub thon nyang ka likot na bak koran Serambi. Meunyoe ka itamong buleuen mulod, ureueng-ureueng dayah santri nyoe ka, nyoe masa peningkatan, putra apa, menu makanan, peningkatan gizi. Ipike geutanyoe dayah, meunyoe hana mulod, hana mulod pajoh si manok. Ipike meunan. Hana urusan geutanyoe peningkatan gizi mulod ngon hana mulod. Adak hana mulod pih, insya Allah, adak bu ngon sie sering cit tapajoh. Jadi, nyoe masalah. Nyoe masalah. Ka. Peue teuma efek antée peugah bid'ah lé awak Wahabi? Teuma peue teuma meubid'ah peugah peue masalah teuma? Masalah rayeuk hai mi meutuwah. Sabab dalam anggapan Wahabi nyoe kullu bid'atin dhalalatun. Semua bid'ah itu sesat. Wa kullu dhalalatin finnar. Tiap-tiap nyang sesat mandum lam nuraka. Makna bid'ah buet nyang hana neupeubuet lé Nabi. Mulod hana neupeubuet lé Nabi. Geupeubuet lé ureueng blang Pidie. Dalam pandangan Wahabi, geutanyoe nyang na roh jok sumbang bunoe na nyang 200 lôn deungoe, na nyang 1 juta, nyan nyang meunurot Wahabi, nyan mandum asoe nuraka. Asoe nuraka. Sabab geupeubuet-buet bid'ah. Bid'ah nyoe sesat, tiep-tiep nyang sesat mandum lam nuraka. Ka. Dalam pandangan geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah kiban. Hana mamandum bid'ah sesat. Hana. Na nyang bid'ah nyan mazmumah, na nyang bid'ah nyan hasanah. Bid'ah göt. Meunyoe bid'ah göt hana peue-peue. Sabab inti daripada peringatan Maulid nyoe hanjeuet jiplueng. Nyoe kon gara-gara teumeureuka ngon awaknyan nyoe kon. Inti daripada peringatan Maulid, meuseulaweuet. Ka lheueh na, na zikir bunoe. Ka lheueh meuseulaweuet. Na baca Quran. Menyantuni aneuk yatim, bi bu keu fakir miskin. Tabi bu keu fakir miskin. Tasantuni aneuk yatim. Ka. Tameuseulaweuet. Soe peugah bid'ah? Nyang keu syaitan-syaitan nyang anggab bid'ah. Meunyoe nyang agam syaitan, meunyoe inong syaitanah. Jadi, bèk teupeungaroh droe lé ureueng chik lôn tuan. Sigoe treuk. Lôn ulang-ulang. Bèk teupeungaroh droe deungon fatwa-fatwa sesat. Nyang membid'ahkan Maulid. Bèk. Malah Allah, Al-Quran. Kon hanya hadis. Al-Quran nyang memerintahkan geutanyoe untuk merayakan Maulid. Nyan bunoe nyang lôn peugah bunoe peundapat Ibnu Taimiyah. Inoe Al-Quran. Neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Qul bi fadlillahi." Katakan olehmu, hai Muhammad, dengan karunia Allah, wa bi rahmatihi, dengan rahmat Allah, fa bidzalika falyafrahu. Maka dengan rahmat Allah dan karunia Allah bergembiralah kamu, bersenanglah kamu. Rahmat nyang paleng rayeuk, ureueng chik lôn tuan banmandum, rahmat lahé Rasulullah. Syaitan hana lé goe imoe jih. Malam uroe raya puasa imoe Iblis, Iblis. Malam uroe raya haji imoe, malam lahé Rasulullah imoe cit. Nyoe sagai makhluk nyang ka deuh ilée. Syaitan malam lahé Rasulullah susah. Nyoe na makhluk akhé zaman nunggu. Nyang klaim-klaim droe as-sunnah, pengikut ulama salaf. Salaf 300 thon óh lheueh lahé Rasulullah. Ibnu Taimiyah 700 thon, putra salaf. Nyan bak boh nan salaf, bak boh nan droe peungikut salaf, sinan saboh sulet. Sinan saboh sulet. Manusia nyang paleng geumbira, nyang paleng seunang watée lahé Rasulullah hana laén nunggu, yaitu droe geuh Abu Lahab. Abu Lahab nyoe abua daripada Rasulullah. Keunapa abua geuh? Sabab Abdullah nyang paleng tulot. Teungoh Abu Lahab geuduek-duek toe Baitullah, trok budak gobnyan jak peugah, "Hai Abu, aneuk keumuen ka lahé." Geutanyong bak budak gobnyan, "Peue roh?" "Agam, Abu." "Beutôi?" "Beutôi." "Kah lôn peumeurdeka." Maka jih setiap malam Senin, Abu Lahab uroe Senin nyan teutap ringan azeueb gobnyan dalam nuraka. Pakon? Karena geumbira, karena seunang deungon lahé Rasulullah. Jadi na keulompok inoe nyang leubeh paléh jih ngon Abu Lahab. Nyan keuh keulompok nyang peugah-peugah bid'ah mulod. Bék teupeungaruh. Hadirin nyang dirahmati Allah, rahmat paleng rayeuk lé Rasulullah leubeh-leubeh keu droe nyang inong-inong. Brat. Sebab sigohlom lahé Rasulullah, ureueng inong meunyoe lahé, nyan ipoh udeb-udeb, lagèe ka tateupeue seujarah nyoe. Neupeugah lam Al-Quran, neupeugah lé Allah, "Wa idza busyira ahaduhum bil untsa." Apabila trok beurita bak sidroe ureueng agam, "Hai, aneuk ka lahé," itanyong, "Peue roh?" "Inong." "Dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Muka meusudong basa Aceh. Ban geudeungoe lé sidroe ureueng aneuk ka lahé, tapi inong. Kon geumbira, beungéh. Aneuk nyan adakala geusut geutanom udeb-udeb, ataupun iwét takue ipoh. Hana meurumpok panyang umu ureueng inong. Karena lam anggapan ureueng jahiliyah, ureueng inong nyoe peumbawa sial, malang basa Aceh. Hana yum droe neumi meutuah. Deungon lahé Rasulullah neuangkat deurajat, harkat, martabat ureueng inong. Nyan, ha? Inoe ka meuyum droe, ka meuharga. Ha? Ladôm meumploh manyam sidroe-droe jeulamé. Inoe sinoe hana lôb daerah kamoe na nyang lagèe nyan. Na nyang 100 manyam. Ha? Meunyoe daerah Banda Aceh, meunyoe ngon ibu dokto nyan na nyang 150 manyam jeulamé. Oh, ban tanyong kiban, walaupun tai khém lagèe kli. Ha? Pokok jih jeulamé meuhemat, ka meuyum ureueng inong, ka meuharga. Meunyoe ureueng agam geumeuseulaweuet siuroe simalam 100 goe, ron 300 goe payah meuseulaweuet. Maka beuhèk neukeudeh, beujra neubacut, beususah neubacut, meunyoe hana meurumpok khanduri mulod. Geuangkat harkat martabat ureueng inong. Sehingga ureueng inong hanjeuet beurangkaho. Sabab barang meuharga. Geuyue tôb beugöt. Aurat beugöt tôb. Hanjeuet jak meunyoe hana mahram. Kon muhrim takheun, mahram. Ureueng inong han geubi jak musafir meunyoe hana mahram. Pakon? Karena barang meuharga. Nyan kala lagèe nyoe. Nyoe nyang keujadian awak peue? Bireuen peue Aceh Utara? Nyang ikeroyok lé 14 droe aneuk agam ka? 14 droe ikeroyok. Ha? Ipeurkosa. Pakon? Mungken jak hana mahram. Nyang peuleueh adék-adék nyang inong-inong. Maka leubeh paih pakai cadar. Ha? En hana cadar pakai jilbab nyan ka pas. Tapi meunyoe na pakai cadar, 12 paih. Nyan 12 paih. Nyan. Angkat harkat martabat ureueng inong lé Rasulullah. Sehingga ureueng inong ureueng agam santeut. Sama, bak nyang sama. Ureueng agam geuseumbahyang jamaah, pahala 27 derajat, ureueng inong pun 27 derajat cit. Sama. Tapi na hal-hal lam Islam nyang hanjeuet geupeubuet lé ureueng inong. Nyan harôh ureueng agam nyang peubuet. Na nyang hanjeuet geupeubuet lé ureueng agam, beukhusos ureueng inong. Beupaséh that jeuet ureueng inong. Ha? Hafizah lom, ureueng hafai Quran. Ha? Fasihah, paséh lom. Teutap ureueng inong hanjeuet keu imum. Makmum gobnyan ureueng agam. Han keumah nyan. Ha? Orator ulung ureueng inong. Jago that pidato, teutap ureueng inong hanjeuet keu khatib Jumat. Hanjeuet keu khatib uroe raya. Nyan teutap hanjeuet. Nyan emansipasi dalam Islam na, tapi meuaturan. Meuaturan. Dan na dalam hal-hal tertentu cit leubeh ureueng inong ngon ureueng agam. Uroe kiamat, nyoe uroe kiamat, keudroe neudeungoe nyang inong-inong lé. Watèe bangkét uroe kiamat, tiba-tiba watèe Rasulullah keuneuk meunuju tamong syeuruga, ka na ureueng inong dikeue Rasulullah. Meundahului Rasulullah untuk tamong lam syeuruga. Neutanyong lé Rasulullah bak Jibril, neukonter, "Ya Jibril, peue cit neupeugah lé Allah, hanjeuet na meusidroe ureuëng lam syeuruga meunyoe gohlom lôn tamong lôn? Nyan peue pasai ka ureuëng inong nyan ukeue?" Ka awai ureuëng inong ukeue. Neupeugah lé Jibril, "Ya Muhammad, memang beutôi, hareuem ureuëng laén tamong syeuruga sigohlom gata tamong. Seumeuntara pakon ureuëng inong nyan na dikeue gata? Nyoe ureuëng inong nyoe na keuleubihan." Peue teuma keuleubihan ureuëng inong nyoe? Nyang ureuëng agam hana peue kamita, dan nyan hana meurumpok. Ureuëng inong nyoe meuninggai suami. Na aneuëk yatim. Hah? Hai, watée meuninggai suami, na aneuëk, aneuëk nyan ka aneuëk yatim kheun. Le that ureuëng nyang lakée meukawen, han geutem. Nyan bék sampai han geutem droe treuk. Hah? Le that ureuëng lakée meukawen, han geutem lé ureuëng inong nyoe. Pakon han geutem? Karena khawatir gobnyan, suami nyan gobnyan nyang barô nyoe hana sayang keu aneuëk, keu aneuëk yatim nyan. Han geumeukawen karena geuneuk didik aneuëk yatim nyoe beubeurhasil. Nah, lheueh nyan ureuëng inong nyoe lheueh han geumeukawen gobnyan iffah. Makna iffah ureuëng inong nyang sanggup menjaga diri. Nyoe ladôm meunikah hana, meukawen ka hék. Meunikah sagai hana. Meunyoe meukawen hék tabileueng lé. Nyan hana bak ureuëng agam nunggu. Ilôn gohlom lôn rumpok hadis peue na ngon hana, tapi tangan ureuëng nyoe gohlom lôn rumpok, nyang na teuntang nyoe nyang keu sidroe ureuëng inong mendahului lé Rasulullah untuk tamong syeuruga. Nyoe karena dua boh seubab nyoe. Mantong muda, tari na ureuëng lakée meukawen han geutem. Ladôm jih hana soe lakée meukawen, kiban han geutem. Tapi nyoe meunoe, meunyoe mantong umu 20 thon, meuseu ka meuninggai linto kah? Na ureuëng lakée meukawen, nyan meukawen laju. Aneuëk kiban, aneuëk neuba bak lôn di Banda Aceh. Ilôn lôn tampông aneuëk yatim. Mulai dari thon 2001 lôn aneuëk yatim, tangoe uroe nyoe aneuëk yatim. Neukirém laju bak lôn keudeh. Malah, anté trok keudeh bak lôn, lôn bata nyan na nyang lôn eu mak mantong muda nyan lôn tanyong. Padub droe na adék i sinyoe? Na lhée treuk. Neuba keunoe ju, kupeue teuma lôn ba. Neumeukawen droe keudeh. Hah? Nyang ka aneuk miet mantong ubit. Karena nyan keuh meukawen laju, meunyoe ka rayeuk kamoe prang ngon jih treuk. Neumeukawen. Hah? Nyan ban jih. Geutanyoe agam kiban nunggu, geutanyoe agam hana gét, hana meukawen. Hah? Bék jeuet keu bujang lapuk bi geutanyoe agam. Hana gét, ureuëng agam nyang hana meukawen hana gét. Nyoe umu ka 35, peue preh lom, preh merdeka Aceh, hana lé peue preh. Peue preh. Hana gét ureuëng hana meukawen. Sakét Anas bin Malik. Nyan neudeungoe cit ceurita. Sakét keuneuk meuninggai. Geubeudôh sahabat-sahabat Rasulullah, sahabat-sahabat gobnyan geujak, jak beuzuk. Hah? Jak ziarah ureuëng sakét. Trok keunan geubaca Yasin. Ka geubaca Yasin. Hai ureuëng keuneuk meuninggai kon baca Yasin. Neukheun lé Anas bin Malik, "Hai, bék na baca nyan keunoe, lôn muphom." Hana payah neujak talkin, neujak peuintat, lôn muphom, lôn kheun la ilaha illallah. Neuiem keudeh. Bék na baca Yasin dikeue lôn. Bék na peuintat lôn, bék. Neujak mita dara barô saboh keuneuk meukawen. Jadi ureuëng tahe mandum, ka paloe di Anas nyoe. Oh, taeu meualée hai geulingkeue, rupanya Gunong Seulawah geugrôp. Hah? Alée hai geulingkeue, rupanya geurutai hai geucén. Karab maté mantong geupike keu inong. Hireuen mandum. Neukheun lé Anas bin Malik, "Lôn teupeue droeneuh hireuen. Droeneuh pikeran watée lôn jak mita dara barô. Lôn meukawen. Tapi pakon lôn jak mita dara barô? Kareuna lôn deungoe Rasulullah peugah, beurangkasoe mantong ureuëng agam meuninggai gobnyan, watée meuninggai dalam keuadaan hana isteri, hana nyonya, hana peurumoh, nyoe hina di hadapan Allah." Ya, maka lé geutanyoe aneuëk, beumuphom lheueh tadeungoe hadis nyoe. Meunyoe mak geutanyoe ka meuninggai, ka trok reutôh, ka jeuet seumiké ju dara barô keu ayah. Hana, ayah geutanyoe gasien, treun jeulamé simayam sapo. Ka lheueh geubi jeulamé geutanyoe meukawen, inoe peue, mita jeulamé keu ayah. Nyang urusan jeulamé, jeulamé, nyang urusan bajée jas, bajée jas, itu barô kah? Ha? Nyang urusan peue? Mita bajée Aceh, bajée Aceh, nyang urusan peulaminan, peulaminan, peukawen ayah. Nyan karu laju kah? Nyan nyang peutama ilée ngon inong karu. Hanjeuet. Hanjeuet karu. Peukawen laju. Peukawen. Ureuëng Arab hana treb-treb. Umar bin Khattab beungoh meuninggai peurumoh, ha? Seumiyueb, untuk malam nikah laju laén. Tapi meunyoe geutanyoe Aceh, tanda nyan. Meunyoe nyan di Aceh keujadian, tanda. Rata keudè kupi peugah, "Hai, bèk that keukarat keunan." Putra bèk keukarat. Hana karu. Gohlom trok reutôh. Meunaleueng gohlom itimoh bak kubu ma ai. Ka geumeukawen laén. Biet-biet meubeurala ié ju ureuëng agam nyan. Memang lam huköm geutanyoe lagée nyan. Sibeurangkasoe mantong ureuëng agam nyang meuninggai di hadap Allah, neupeugah lé Rasulullah, tetapi tidak meninggalkan istri, maté dalam keadaan cupa, geukheun basa Aceh. Maka lôn himbau kepada abang-abang lôn mandum, ha, bèk lé, bèk lé, bèk lé jeuet keu bujang lapuk, ka jeuet meukawen. Peue preh lom. Lheueh teumeukawen kiban, aneuëk beuleu-leu. Padub sapo? Bila peureulée beuna 12 sapo. Luwah Aceh, tanoh Aceh nyoe luwah that mantong. Bèk na deungoe-deungoe kampanye cukup dua. Uroe jéh cukup tiga. Nyoe ka cukup dua. Mungken padub thon ukeue cukup satu. Hah? Hana nyan? Hana payah meukawen saré. Hah? Nyan ka kon nyan. Beuleu-leu aneuëk. Sabab salah saboh nyang neubangga lé Rasulullah. Rasulullah bangga uroe kiamat deungon nabi-nabi nyang laén dikarenakan umat Rasulullah le. Ya, mita beuleu aneuëk. Tapi bèk krab-krab that. Bèk gohlom kreueh buyong saboh ka na laén. Ha? 2 thon saboh. 2 thon saboh. Ka? Umu 25 geutanyoe ureuëng agam ka jeuet mita dara barô. Bèk tameukawen lé geutanyoe ureuëng agam umu 50. Umu 45. Singoh malée aneuëk teuh. Oh, teucok aneuëk bak sikula TK, ikheun lé ngon ni. "Eh, itu kakekmu datang jemput, Ibu." Hah? Padahai ayah hai. Lé meuhai tem teujak aneuëk bak sikula lé, pakon jak. Hah? Ipeugah keu malée lôn pakon, ipeugah keu droeneuh kakek. Aneuëk pih jih rieu, ma pih jih rieu, yah pih jih rieu, ka keumah teuh. Ka? Umu 25 lagée Rasulullah ka jeuet. Meunyoe geutanyoe teungoh beuet kiban, umu 30. Bèk sampai 45 baru meukawen. Jadi bangga Rasulullah dengan umat nyang laén uroe kiamat singoh. Karena umat Rasulullah paleng le, maka mita aneuëk beuleu-leu. Nyan, ha? 2 thon saboh. 2 thon nyan KB mengatur kelahiran. KB dalam Islam. mengatur kelahiran nyan geuyue. Tapi KB nyang membunuh manusia, bibit manusia nyan hareuem. Nyan jak jieb ubat KB nyan, nyan bék lé na aneuk. Nyan hareuem huköm. Teutapi tajieb ubat KB untuk mengatur kelahiran nyan geuyue, 2 thon saboh, 2 thon saboh, 2 thon saboh. Peue lom lé geutanyoe nyang udeb bak binéh kiamat nyoe. Akhé masa neupeugah lé Rasulullah, 50 droe ureuëng inong, sidroe ureuëng agam. Nyan kalon. Dalam 50 droe ureuëng inong, sidroe ureuëng agam. Nyan teukeudi geutanyoe ureuëng agam tameukawen peuet, padub droe tinggai ureuëng inong? 46. Nyan na mantong hana setuju kamoe meukawen leubeh. Hai 46 hana meukawen. Nyan tanyoe saboh tatamah karu nanggroe. Karu. Hai lôn tak ngon uroe nyoe mantong saboh si. Tapi meunyoe na ureuëng agam nyang meukawen dua, lôn dukung. Deungon catatan bék taleuek nyang peutama. Apapun cerita nyang peutama nyang le that jasa. Cuma biasa geutanyoe agam tameukawen keudua nyoe, watée teungoh na keumampuan neubri lé Allah, meuudeb-udeb ngon ureuëng inong phon, ka kaya, ka keubah ureuëng inong phon, ka mita saboh treuk, nyoe hana beutôi lagée nyan. Nyan ban ka nang keu laôt, ka hieng keu paya, pane na beutôi nyan. Nyan peulecehan lom keu ureuëng inong, keu ureuëng inong phon, na peugah ureuëng inong tuha. Padahai kadang-kadang nyang keudua nyang sekon, nyang phon kon sekon. Ka inong tuha dak kheun keu inong phon, meulecehkan, hanjeuet kheun meunan. Lôn eu di ureuëng agam nyoe, ha? Hanjeuet kheun inong tuha keu ureuëng inong phon. Ureuëng inong phon dak kheun, ureuëng inong peutama, nyang keudua ureuëng inong keudua. Na keu lhée, ureuëng inong keu lhée. Ha? Na nyang keupeuet, ureuëng inong keupeuet. Meunan, nyoe ban ka nang keu laôt, ka hieng keu paya. Nyan ranan hana beutôi, Teungku. Meunyoe awak gob Arkam, Darul Arkam. Darul Arkam nyoe meukawen rata-rata peuet. Ureuëng inong nyang peurtama hana sempurna khidmat suami, nyoe hai mita dara barô saboh treuk keu suami jih. Nyan bék neupeugah hai ka. Nyan lôn ba droe lôn Malaysia, lôn yue gabong lam Arkam. Nyan cit neulakée treuk bak linto, neumeukawen keudeh saboh treuk. Ureuëng nyang baca buku nyan, buku geutuléh lé Syekh Asy'ari lé, Ansari lé nan geuh, pendiri Darul Arkam. Ureuëng inong meunyoe geubaca buku nyan lagée terhipnotis. Dia mita dara barô keu linto geuh. Bék neupeugah hai. Nyang ka payah lôn jak u Arkam barô. Ha. Ureuëng Darul Arkam han sempurna khidmat suami meunyoe hana mita dara barô keudua. Dara barô keudua lagée nyan cit. Imita keu lhée. Ijok jijeulamé, ijak tanyong bak ureuëng agam laén, bak ureuëng inong, "Hai, neutem meukawen ngon linto lôn?" Ilong na lôn wawancara, ya. Neutem lôn jak Malaysia, lôn wawancara, lôn tanyong. Ijak tanyong. "Neutem keudeh meukawen ngon linto lôn?" Eh? Ladôm hai tem, "Saya ndak mau ganggu-ganggu suami orang. Tak maulah ganggu-ganggu suami orang." "Taklah tak ganggu. Saya yang suruh." Nyan ban. Di ureuëng inong nyang keu lhée lagée nyan cit. Di ureuëng inong nyang keupeuet ka hanjeuet lé meukawen, nyan abéh-abésan. Madeueng ureuëng inong phon ijak ureuëng inong keupeuet, madeueng ureuëng inong keudua ijak jak khidmat. Lagée nyan gob. Meunyoe bak nyoe pane hase nunggu. Nyoe saboh glah nyoe, meunyoe tameukawen saboh treuk, 3 sen jeuet, teuma ka ancô-ancô. Hah? Nyan ureuëng inong tanyoe. Hah? Bajée hana taeu nyang bak rueng, tasok ju, rupanya bak rueng ka lantai gosok, nyang bak rueng ka ngeuh likot. Hah? Ren bak sapai bajée kon saboh. Hah? Kon saboh. Beungéh. Ya. Seubeuna jih ata nyan hanjeuet tapeubeungéh droe teuh. Hanjeuet tapeubeungéh, ata jeuet bak syarak. Nyan ka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neubangga deungon nabi-nabi nyang laén, yaitu deungon seubab le umat. Maka tugaih geutanyoe, hadirin nyang dirahmati Allah, deungon hikmah peugét mulod, peuleueh aneuk miet, walaupun mai saboh. Cuma meunyoe han riôh lagée lôn peugah meunoe, tabah mak ai. Meuseu saboh-saboh mak 12, peuet boh. Nyan jipeugét klub bola aju inoe. Kan? Peugét laju. Sabab nyoe nyang neubangga lé Rasulullah. Hadirin nyang dirahmati Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lahé Rasulullah malam Senin 12 Rabiul Awal thon gajah. Lahé Rasulullah dalam keuadaan yatim. 2 buleuen dalam kandongan Siti Aminah, Abdullah wafeuet. Watée lahé Rasulullah ka jeulaih hana neurumpok kalon ureuëng chik. Tapi tanda-tanda keuhebatan nyang meuisyarahkan bahwa Muhammad nyoe akan menjadi peumimpin dunia, watée lahé Rasulullah, patong-patong nyang na dalam Ka'bah rubah, anco. Apui nyang diseumah lé ureuëng Majusi, meureutoh-reutoh thon ka iseumah, hantom peureunah leuen, malam lahé Rasulullah leuen apui nyan. Watée lahé Rasulullah, Rasulullah neumeuteugon bak tanoh, keumudian neukalon u langét. Di sinoe mengisyarahkan bahwa agama Islam nyang neuba lé Rasulullah nyoe akan kokoh meungakar sampoe tujoh lapéh tanoh keudeh. Rasulullah neukalon u langét. Di sinoe menandakan bahwa agama nyang neuba lé Rasulullah Islam nyoe akan tinggi. Sehingga geupeugah, "Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih." Islam nyoe tinggi, hana agama laén nyang leubeh tinggi dari Islam. Maka bék ragu-ragu lé keu Islam. Dan meunyoe ragu-ragu keu Islam, nyoe binasa iman. Pakon lôn peugah tanyoe prang Belanda, prang ngon Portugis, prang ngon Jepang, hana ureuëng Aceh nyang murtad. Hana. Hana ureuëng Aceh tamong agama Kristen sajan Belanda. Hana ureuëng Aceh jak seumah mata uroe sajan Jepang. Hana. Tapi pasca mulai dari konflik, mulai watée konflik, nyan ka na ureuëng Aceh teungku, aneuk inong khusus watée konflik. Saboh kabupaten sidroe nyang tamong Kristen. Saboh kabupaten sidroe, saboh kabupaten sidroe na nyang pacaran ngon aparat. Hah? Ah, lheueh nyan musibah tsunami. Lam musibah tsunami nyan kon 200 droe nyang ipeuék lam kapa induk Amerika, Abraham, peue nan nyan? Peue nan kapa induk nyan? Lincoln. Kon 200 droe teungku. Meunyoe meunurot Abu Kuta, 2000 droe aneuk-aneuk Aceh nyang ipeuék keunan. Nyan aneuk-aneuk nyan, naudzubillah, nyan kon lé sajan geutanyoe teungku. Dan sithon dua thon nyang ka u likot bak media iron kan kalon na aneuk muda Aceh nyang ka murtad ka jeuet keu pendeta. Nyoe beuneuteupeue lé droeneuh, beutateupeue lé geutanyoe banmandum. Walaupun neupeugah lé Allah, Islam nyoe teujaga. Tapi Allah hana neupeugah Islam nyoe akan seulamat di Aceh, hana. Beuhati-hati droe. Geutanyoe ureuëng Aceh harus bangga. Beubangga teuh, tapi bék ria. Harot nyang tabangga lé geutanyoe teungku ureuëng Aceh. Agama Islam phon, apa, menginjak kaki Islam phon di Nusantara nyoe di Aceh. Di Aceh. Nyang ba Islam keunoe Aceh soe? Para habaib, cuco Rasulullah, Habib, Sayyid. Ureuëng nyan ba Islam u Aceh. Dari Aceh nyoe Islam meungeumbara sampoe meusaboh nyan. Sampoe trok u Pulo Jawa, sampoe trok u Singapura, sampoe trok u Malaysia, sampoe trok u Thailand, Patani. Nyan Meunyoe na neubaca kitab-kitab Jawoe nyang geutuléh lé Syekh Daud Al-Fatani. Hah? Syekh Daud Al-Fatani. Syekh Daud Al-Fatani nyoe ureuëng Thailand. Meuninggai sideh di Arab. Makam geuh nyan di bak ihram Rasulullah jameun putra nan. Daerah Lupi Mekah. Putra nan keudua lôn. Taif. Di Taif. Makam geuh nyan di Taif. Pat geubeuet geuh nyan di gohlom geujak Mekah. 2 thon geubeuet bak Teungku Syiah Kuala. 2 thon geubeuet bak Teungku Syiah Kuala. Hah? Hubungan Aceh ngon Timur Tengah ngon Jazirah Arab sigohlom Islam, Teungku. Malah salah saboh bahan untuk mengawetkan manyét Fir'aun, kapur barus inoe cok. Barus nyan woe lam Kesultanan Aceh jameun. Thon 1956, masa Gubernur Aceh Ali Hasyimi, na padub-padub boh wilayah nyang keumbali keu Sumatera Utara. Awai Aceh nyan. Jadi, Islam nyoe phon itamong u Asia Tenggara keunoe bak geutanyoe u Aceh. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala hana neupeugah Islam nyoe akan kekal di Aceh. Meunyoe ureuëng Islam, ureuëng Aceh hana galak lé keu Islam, Islam nyoe akan pindah bak gob singoh. Maka hadirin nyang dirahmati Allah, neudidik aneuëk lagée lôn peugah bunoe, dari kecil, dari ubit ho taarahkan. Sikureueng-kureueng jih aneuëk geutanyoe beutamat kitab lapan ibeuet. Maka dari awai phon peurunoe Masa Ilai. Masa Ilai nyoe geutuléh lé Baba Daud. Baba Daud nyoe ureuëng keuturonan Turki. Juru tuléh Teungku Syiah Kuala. Kitab-kitab Teungku Syiah Kuala gobnyan tuléh. Tapi Masa Ilai nyoe droe geuh geutuléh keudroe geuh, dudoe geulakée peungasahan bak Teungku Syiah Kuala. Dan sidroe doktor psikolog Turki, ipeugét peunelitian, nyoe keujadian 10 thon nyang likot Teungku. Ipeugét peunelitian, pakon iman ureuëng Aceh kokoh. Pakon kokoh? Pakon masa Belanda ureuëng Aceh hana tamong Kristen? Prang Jepang ureuëng Aceh hana tamong Kristen? Pakon? Rupanya peungaroh Masa Ilai. Peungaroh kitab Masa Ilai. Soal jika dikatai orang kita berapa perkara rukun iman itu, jawab bahwa, kan? Nyan ata, nyan neupeurunoe, neupeuhafai keu aneuëk. Nyan kitab beureukat. Nyang na beuet kitab nyan bak geutanyoe Aceh, di Malaysia na, di Fatani na, nyan na saboh wilayah di Kamboja. Kamboja na saboh wilayah ada bahasa Melayu. Nyoe beureukat. Beureukat. Peurunoe tanyoe Teungku, meunyoe hana saboh-saboh dulu. Saboh-saboh dulu. Sehingga lagée, sampai lagée keujadian Islam di Spanyol. Islam di Spanyol, dudoe uroe nyoe Spanyol, tapi inoe di Itali, di mana-mana nyoe ureuëng ka tamong Islam lom. Tapi pernah gadôh Islam nyan bak nanggroe nyan. Pakon? Karena ureuëng Islam han geutem dalami Islam, nyan ureuëng Islam hana geutem kuasai politik. Watée ureuëng Islam han geutem kuasai politik, sehingga nanggroe imat lé gob. Maka, bék lé na narit, bék tadeungoe lé narit ureuëng teungku hanjeuet politik. Nyan nyang peugah ulama hanjeuet politik, nyan narit Beulanda itam ruweueng, bék deungoe nyan. Bék neupatéh. Hadirin nyang dirahmati Allah. Rasulullah sigohlom neumeukawen. Buet Rasulullah jak meukat. Soe po hareuta nyang geumeukat? Soe po modal? Modal Siti Khadijah. Siti Khadijah nyoe sidroe ureuëng inong janda. Sidroe ureuëng inong janda. Tapi luar biasa kekayaan. Neujak Abi Thalib, neujak lakée modal, neujak lakée bak Siti Khadijah, "Hai Khadijah, jeuet aneuëk lôn nyoe Muhammad nyoe keureuja meukat barang droeneuh, dagangan droeneuh. Jeuet." Sehingga lam meukat-meukat nyoe kalon kiban carông Rasulullah meukat. Lagot göt lagot, lagot, lagot laju. Hah? Hana tinggai barang, meunyoe na roh Rasulullah sabe. Dalam peurjalanan nyoe Rasulullah geuteumani, gohlom jeuet keu Rasul watée nyan. Geuteumani lé budak daripada Siti Khadijah. Geukalon dalam peurjalanan dari Makkah jak u nanggroe Syam, nanggroe Syam inoe Syria. Jadi dinaungi lé bayang. Meunyoe lam Barzanji keunan inoe baca-baca, "Wal ghamamah qad adhallat." Hah? Ghamamah. Awan nyoe dipayong Rasulullah. Sehingga hana tutong, hana suem. Oh, dudoe. Meukawenlah Rasulullah deungon Khadijah. Usia Khadijah watée nyan 40 thon, umu Rasulullah 25 thon. Khadijah nyoe sidroe ureuëng nyang kaya, Teungku. Nyoe lôn peugah, na kaya Khadijah, Teungku, sang hana ureuëng inong sinoe. 2/3 tanoh nyang na di Makkah milék Siti Khadijah. Na kaya? 2/3 tanoh nyang na di Makkah nyan milék Siti Khadijah. Óh lheueh neumeukawen ngon Rasulullah, ya. Ubena harta Siti Khadijah mandum neujok keu Rasulullah untuk kembangkan agama. Hana tinggai sapeue, Teungku. Watée Siti Khadijah keuneuk wafeuet, ka sakét, neuhôi Fatimah, "Aneuëk lôn, Fatimah, taduek aneuëk di sampéng lôn. Nyoe bak lôn punyuem-punyuem, hai aneuëk meutuwah, sang lôn keuneuk abéh umu." Watée lam keuadaan sakét nyan, nyoe catatan keu geutanyoe lôn. Peurumoh lôn hana cit lagée nyan. Dum nan kaya Siti Khadijah nyang na tinggai pakaian hanya bajée bak tuboh, meutampai 83 pat tampai. Na ureuëng inong laén nyang pakai bajée meutampai 80 pat, 83? Hana. Hana. Hana ureuëng inong geutanyoe sang nyang saboh bajée. Hana kah? Hana. Na ureuëng inong geutanyoe nyang kaya 2/3 tanoh nyang na di Blang Pidie ata nyan meusidroe tan. 2/3 tanoh di Makkah milék Siti Khadijah. Watée sakét keuneuk meuninggai, nyang na pakaian bak tuboh, nyan pih meutempé 83 tempelan. Fatimah, bak lôn punyuem-punyuem, lôn keuneuk meuninggai, aneuëk. Lôn yo lôn that-that keu anggeueb kubu. Fatimah peugah bak abi neuh, "Lôn peugah keudroe lôn malée lôn." Neulakée Fatimah adak jeuet ija ridak, ija seulimbot nyang neupakai lé Rasulullah watée lheueh neuteurimong wahyu. Lheueh neuteurimong wahyu nyan, ija nyan sabe neulimbot lé Rasulullah. Neulakée Fatimah adak nyan beujeuet keu gafan lôn. Keu gafan hana, Teungku. Payah lakée ija Rasulullah dan hana geutijeuet lakée keudroe. Nyan ban peurumoh Nabi. Watée nyan neuduek Rasulullah. Khadijah, droeneuh bék susah, droeneuh min ahlil jannah. Droeneuh ahli syeuruga. Neupeutreun ija gafan lé Jibril. Limong krak ija. Nyoe neujok. Sampai neutanyong keu soe nyoe, ya Jibril? Hah? Keu Khadijah, keu Fatimah, keu droeneuh, dan keu cucoe droeneuh nyang ipoh soe? Cucoe Rasulullah nyang keunong poh soe? Husein. Hah? Soe nyang syahid lam blang? Keu Saidina Husein. Kareuna Husein nyoe akan dipoh lé gob, hana ija kafan, diteulanjangi, ipeulon. Nyan dub seudeh dulu. Malah kana inan, watée ubit-ubit Fatimah mantong neupeususu Fatimah, 'oh neubi susu keu Fatimah lé Siti Khadijah, ka lé ié susu, darah iteubiet. Darah, pakon? Hana lé makanan nyang bergizi nyang neupajoh lé Siti Khadijah. Seumeuntara ubena hareuta ka neujok keu Rasulullah untuk meungeumbangkan agama. Darah. Luwa bak saboh teumpat Rasulullah neukalon lagée nyan. Neucok Fatimah lé Rasulullah, neutingku lé Fatimah. Óh nyan neujak peuéh Fatimah, Rasulullah luwa neujak meudakwah. Kareuna leulah that, neuéh dalam lumong Siti Khadijah. Watée Rasulullah ka neuéh lam lumong Siti Khadijah, Siti Khadijah seudeh, geuklik. Geuklik sehingga ié mata Siti Khadijah rhot ateueh muka Nabi. Jaga Rasulullah. Neutanyong lé Rasulullah bak Siti Khadijah, "Ya Khadijah, pakon neumo? Peue meunyeusal droeneuh meukawen ngon lôn? Uroe jéh Khadijah droeneuh sidroe bangsawan, sidroe hareutawan. Tapi lheueh neumeukawen ngon lôn, droeneuh ka gasien. Droeneuh sidroe bangsawan, dipuji-puji lé gob. Watée droeneuh ka jeuet keu peurumoh lôn, droeneuh icaci lé bangsa neuh, icaci lé gob." Kiban neujaweueb lé Siti Khadijah, "Ya Rasulullah, teuma lôn kon kareuna lôn meukawen ngon droeneuh, kon kareuna meunyeusal, hana. Lôn bangga lôn, lôn seunang lôn. Meubiôh hana meunyeusal lôn meukawen ngon droeneuh. Tapi teuma lôn, ya Rasulullah, bak lôn puyum-puyum hana treb lé umu lôn. Paki, ya Rasulullah, hana lé modal droeneuh untuk neuba agama. Hareuta lôn ka abéh. Lôn wasiet bak droeneuh, ya Rasulullah. Óh lheueh neuseumiyueb lôn, meunyoe ka abéh umu lôn singoh, tuleueng-tuleueng lôn, ya Rasulullah, neukueh. Meunyoe jeuet neupakék keu jeumbatan untuk meunyebrang sahabat-sahabat droeneuh jak mé agama, neukueh uruek lôn, ya Rasulullah. Neucok ôk lôn, neucok tuleueng lôn, neupakék keu jeumbatan, keu titi, keu tutue, untuk jak jeuet geulewat teuntra-teuntra Islam dalam rangka jak ba agama. Nyan ban hai kak meutuwah, nyan ban hai mi meutuwah, nyan ban hai adék meutuwah, sikap Siti Khadijah keu Rasulullah. Ilôn ban bi mantong lôn teupeue ceurita nyoe. Ban mantong lôn kalon bak lôn baca-baca lam kitab. Maka lôn peugah, peurumoh lôn hana cit lagée nyan. Hana cit, ilôn pih na padub boh bajée keu, le bajée keu peurumoh lôn. Hah? Le, dah hana nyang meutampai. Tapi, ya Allah, malée teuh keudeh. Hah? Malée teuh that ngon Khadijah. Hah? Malée teuh peurumoh geutanyoe hana meubiôh geuikot Siti Khadijah. Maka hadirin yang dirahmati Allah, ka han ék taikot lagée nyan, adék-adék lôn nyang inong-inong. Droeneuh watée meukeuluwarga, neuingat. Meunyoe peurumoh, meunyoe linto droeneuh teungku, nyan droeneuh neujadikan posisi droeneuh beurusaha supaya peujuangan linto droeneuh teungku berhasil. Meunyoe linto droeneuh keuchik, nyan ibu keuchik. Na geujak ibu keuchik? Nah. Nah. Ikot. Mita cara, kiban cara. Seulama kepemimpinan linto geutanyoe, suami geutanyoe berhasil. Bantu perjuangan. Bantu perjuangan. Nyan ban Siti Khadijah. Nyan ban Siti Khadijah. Nampak? Kemudian hadirin dirahmati Allah, berarti dalam watée meukawen nyan, umu daripada Rasulullah 25 thon, Siti Khadijah 40 thon. Dan Rasulullah selama dengan Khadijah hana pernah meukawen ureuëng laén, hana seumadu. Óh lheueh wafeuet Khadijah, barô na neumeukawen, sehingga na nyang peugah sikureueng jumlah isteri Rasulullah, na nyang peugah 11 droe. 11 droe. Nyan barô na. Dan hanya dua droe nyang gadis. Siti Aisyah ngon Maria, ketua lôn nan. Nyang Qibtiyah, soe nan? Mariah, Mariah, ya. Nyan dua droe nyang na gadis. Laén na nyang umu Rasulullah 50 thon, umu peurumoh 70. Itu dah tem lagée nyan. Hai, ureuëng agam meunoe teuh meukawen dua. Nyan le that meukawen ngon le ikot Rasulullah. Kamoe ikot Rasulullah peue mita umu 18 thon. Hah? Geutanyoe ka umu 48, peurumoh 18. Meunyoe ikot Rasulullah mita, meunyoe geutanyoe 48, buta beuna umu peurumoh teuh 78. Lagée nyan, nyan han tatem. Jadi hana neuseumadu. Oh, nyan barô neuseumadu lé Rasulullah. Hadirin yang dirahmati Allah. Umu Islam inoe ka 14 abad. Ka 14 abad. Deungon lahé Rasulullah nyan geutanyoe ka toe keu kiamat. Han kiamat donya nyoe apabila hana teujadi 10 boh tanda-tanda nyang rayeuk. Nyang paleng rayeuk tanda kiamat singoh, iteubiet apui di nanggroe Yaman, meubahu meuparoh mandum ureuëng keudeh u blang padang mahsyar keudeh. Ka. Rasulullah peue nyang neupeugah hana nyang sulet. Peue nyang neupeugah lé Rasulullah mandum beutôi, mandum teujadi, hana meusaboh nyang hana teujadi. Salah saboh hadis Rasulullah neupeugah, neupeugah lé Rasulullah, "Sayakunu fi ummati ikhtilafun." Akan na teuhadab umat lôn singoh ikhtilaf. Hah? Karu. Nyoe peugah meunoe, jéh peugah meudeh. Dawa-dawi. Dawa bah agama. Nyoe keulompok nyoe peugah lagée nyoe, keulompok jéh peugah lagée jéh. Sehingga neupeugah lé Rasulullah, meunyoe Yahudi peucah, meunyoe Yahudi dan Nasrani peucah 72. Islam peucah 73. Lé geutanyoe. Hah? Meunyoe Yahudi peucah 72. Kristen peucah 72, Islam 73 peucah. Kulluhum finnar, mamandum lam nuraka. Aliran sesat. Keucuali saboh nyang hana sesat. Soe nyang hana sesat? Ma ana alaihi wa ashabi. Keulompok nyang meuikot Rasulullah dan ikot sahabat. Bahasa laén geukheun Ahlussunnah wal Jamaah. Ha? Nyan ingat, nyoe inoe ka teujadi. Watée masa Rasulullah neupeugah, "Sayakunu." Ha? Inoe kana ata nyan. "Wa furqatu qaumin yuhsinunal qila." Saboh keulompok kawöm gét that narit. Narit Quran, narit hadis. Baca Quran, baca hadis. Bak babah Quran. Bak babah hadis. Wa yusi'unal fi'la. Brok that buet. Buet brok. Bom sinoe, bom sideh. Ha, peugöt bom bunuh diri. Ha? Ka lé maté. Bak babah Quran. Tapi buet bom bunoh diri. Yaqra'unal Qur'ana. Keulompok nyoe baca Quran, Teungku. Umu 5 thon, sijôh ka jeuet hafai Quran. Glah 3 SMP, khatam 30 juz, ureuëng chik geumbira that, aneuëk lôn ka 30 Quran, 30 juz, seunang that. Lah, inoe ka lagée nyan seunang ureuëng kan, bangga kan? Anak saya sudah khatam. Hah? Ka 30 juz jihafai Quran, ka 20 juz. Itu seumayang hana meudoa pih. Hah? Nah, yaqra'unal Qur'an, dibaca Quran. Ena Quran nyang dibaca lé kaum nyoe, lé keulompok nyoe. La yujawizu taraqiyahum. Hana lewat keurongkongan ni enteuk baca Quran. Bèk neupike na lam dada, hana, 'et babah sagai. Lagée tiong cit. Tiong jeuet cit hafai Quran. Neuci peuduek tiong ju bak teumpat tahfiz, jih jeuet hafai. Teutapi hana trok bak até. 'Et babah sagai, hana lewat keurongkongan. Yamruquna minad din muruqas sahmi minar ramiyah. Nyoe keulompok nyoe. Keulompok nyoe keuluar daripada agama. Yamruquna minad din muruqas sahmi minar ramiyah. Iteubiet dalam Islam, lam agama, saban lagée teubiet aneuëk busu daripada gagang jih. Nyan na busu nyoe, cap batée busu. Iteubiet aneuëk batée busu nyan dari gagang jih. Nyan keuh lagée nyan awaknyan iteubiet lam Islam. La yarji'una hatta yartadda sahmu ila fuqih. Han keumbali awaknyoe keupada Islam. Sehingga barô keumbali keupada Islam, meunyoe aneuëk busu bunoe, aneuëk panah bunoe keumbali bak gagang jih. Sebagaimana aneuëk busu, aneuëk panah, han keumbali keupada gagang jih, keulompok nyang baca Quran nyoe pih hana keumbali keupada agama. Bak babah jih Quran, tapi jih di luwa agama, di luwa Islam. Nyoe beuyo neukak. Beuhati-hati neukak. Beuhati-hati ureuëng chik lôn banmandum. Bék salah-salah muphom. Bék treuk ka hana neupeurunoe meuquran pih keu aneuëk neuh. Nyan salah cit, nyoe keulompok nyoe ka. Ôn nyang kiban neupeugah lé Rasulullah keu awaknyoe. Nyan keulompok nyang baca Quran, nyang hafai Quran hana lewat keurongkongan. Kiban neupeugah lé Rasulullah sambong hadis, "Hum syirarul khalqi." Awaknyoe adalah sibrôk-brôk makhluk. Ubena makhluk Allah nyang paleng brôk jih ngon bui brôk jih, ngon asèe brôk jih. Hai, syirarul khalqi, sibrôk-brôk makhluk. Wal khalqati, dan sibrôk-brôk ciptaan Allah. Ciptaan Allah nyang paleng brôk, yaitu keulompok nyang baca Quran hana trok 'et keurongkongan jih sagai. Hana lewat keurongkongan, hanya di mulut. Tuba liman qatalahum. Nyoe tam ceuko bunoe ku geuchik. Hah? Tuba liman qatalahum. Bahagia that bagi ureuëng nyang poh awaknyan. Ham tapoh. Qatalahum, poh, taprang. Bahagia that bagi ureuëng-ureuëng nyang prang keulompok nyan. Peue neujak poh nyang awak hafai Quran? Hai Rasulullah peugah, "Wa qataluhu," dan bahagia that bagi ureuëng nyang ipoh lé awaknyan ureuëng nyan. Geutanyoe ka ipoh geutanyoe lé keulompok nyan, geutanyoe ureuëng bahagia, neupeugah lé Rasulullah. Ka. Yad'auna ila kitabillah. Keulompok nyoe mengajak gob kembali kepada Al-Quran. Kembali kepada Al-Quran, kembali kepada hadis. Ha? Geutanyoe huköm, huköm Quran, huköm hadis. Ya? Hana peundapat-peundapat ulama. Bu ulama-ulama, ulama ka manusia cit. Manusia ka item salah. Kembali kepada Quran hadis. Kembali kepada Quran hadis. Peugah bak gob hadis, ayat, hadis, ayat, hadis, ayat, hadis. Ka? Mengajak gob kembali kepada kitabullah. Walaisu minhu fi syai'in. Awaknyan hana teupeh pih ngon Quran. Ajak gob, droe hana roh. Bagian kaum muslimin dan muslimat, keudroe lôn peugah keu lôn bèk neuingat. Keunan? Ajak gob, jih hana roh. Ka. Man qatalahum kana aula billah minhum. Soe nyang poh awaknyan, ureuëng nyan leubeh aula di sisi Allah daripada awak-awak nyang hafai Quran bunoe. Pham tapoh, leubeh gét geutanyoe ureuëng hafai Quran. Bèk neupeugah, "Peue neupoh, kan gét that ureuëng hafai Quran, peue neupoh lé droeneuh?" Nyoe hadis. Ka. Toh tanda awaknyan, Teungku? Toh tanda keulompok nyoe? Simahum at-tahliq. Tanda awak nyoe adalah botak. Botak. Teutap ikreut ôk, neu ju kana ci neu ju. Ikreut ôk, adak botak kaban, ôk botak. Nyan tanda bak babah kafé gob. Bak babah ajak ikot, kita kembali kepada Quran hadis. Bid'ah nyoe bid'ah jih. Ha? Syirik nyoe syirik jih. Nyoe keu awak nyoe dong. Nah. Kemudian hadirin yang dirahmati Allah. Yo, bèk salah muphom. Hai neupeugah lam hadis nyoe, "Tuba liman qatalahum." Nyan hanjeuet geutanyoe nyang cok tindakan, nyan peumeurintah. Nyan bèk salah muphom dulu. Bèk lheueh neudeungoe ceuramah lôn, droeneuh na neu-eu awaknyan. Hah? Neujak neusoh ju. Neupoh ju, pakon ka geupeugah itu beuklam. Ha, ka hanjeuet geutanyoe nyang cok tindakan, nyan peumeurintah. Lagèe di Aceh ka beulaku syariat Islam. Ga, ureueng meuzina rajam. Bu, cambuk. Nyan hanjeuet bu geutanyoe. Ka itu dak cambuk juga hanjeuet, nyan peumeurintah. Lé geutanyoe hanjeuet tapeubuet. Kan? Meunyoe tapeubuet dosa geutanyoe. Bèk meuseumangat that, droe kan nyang mubuet laju. Keu neubuet rab lông-lông teuh gara-gara nyoe. Ya, nyan bèk salah muphom. Jadi tanda awak nyoe yaitu botak. Neupeugah lé Ibnu Abbas keu awak nyoe, Teungku. Keu awak nyang model-model nyoe, nyang babah kembali kepada Al-Quran, kembali kepada hadis. Ha? Wa kana Ibnu Umar yarahum syirari khalqillah. Syirara khalqillah. Dan nalah Ibnu Umar. Neukalon lé Ibnu Umar keulompok nyoe syirara khalqillah, sibrok-brok makhluk Allah. Bèk neupike gét that, bèk reuncana neucok keu meulinten hai kak meutuwah. Umen ka 30 juh ya hafai Quran. Paséh keudeh baca Quran. Bah tacok keudeh keu meulinten geutanyoe kon nyoe, kon. Na nyang nyoe, tapi nyang nyoe kon. Bèk salah muphom. Ka. Intalaqu ila ayatin nuzilat fil kufari faja'aluha 'alal mu'minin. Awak nyoe ayat-ayat Quran nyang lé Allah neupeutron ayat Quran nyoe khitab jih keu kafé, tapi dijadikan ayat Quran nyoe untuk ipeukafé ureueng Islam. Padahai ayat nyan keu kafé. Icok ayat nyan lé awak nyoe ipeukafé ureueng Islam. Nyan keu keulompok nyan, Teungku. Ka jeulaih? Soe keulompok nyan nyang meunoe bak geutanyoe? Soe? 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 Salafi Wahabi. Salafi Wahabi. Salafi Wahabi nyoe adalah Khawarij. Ka? Ilôn hana lôn peugah keu ureueng. Hana lôn peugah keu si pulan, si pulan hana. Salafi Wahabi nyang peukafé, peukafé gob, nyang peubid'ah, bid'ah gob. Nyan keuh peunte Salafi Wahabi. Meunyoe jameun nyang peukafé Saidina Ali, Khawarij. Ibnu Muljam, itôb Saidina Ali lam seumayang. Uroe puasa, malam baca Quran, seumayang tahajud, hana éh malam ibadat. Tapi Saidina Ali itôb. Nyoe keuh keulompok nyoe nyang teungoh meurajalela di seluruh dunia, Teungku. Maka beuhati-hati geutanyoe. Ngon Muhammadiyah hana ban paké. Muhammadiyah nyoe hana masalah nyoe. Hah? Bèk neupaké, seunang Muhammadiyah nyoe bèk neupaké, jeuet tameungon. Hana jak peukafé geutanyoe ureueng Muhammadiyah, hana cit tahlil kah? Hana cit mulod, tapi hana jak peukafé geutanyoe mulod. Oh, meunyoe na, kon Muhammadiyah nyan, Khawarij. Meunyoe Muhammadiyah jeuet mulod. Malah Doktor Haidar Nasir, bèk salah lôn. Ha? Tokoh Muhammadiyah geuakui lé gobnyan. Ban mantong lam media. Sultan Salahuddin Al-Ayyubi berhasil merebut kembali Baitul Muqaddis daripada Eropa, daripada tentara salib, gara-gara beureukat peugöt mulod. Dan bak gobnyan baca Barzanji nyan hana masalah jeuet. Nyan tokoh Muhammadiyah. Cuma Muhammadiyah di Blang Pidie hana muphom lôn. Lôn rasa jeuet cit. Nyan. Jadi, meunyoe ngon Salafi Wahabi, piôh. Nyan hanjeuet keu ngon, keucuali iubah, itaubat. Nyang tameulakée bak Allah, keupada ngon-ngon geutanyoe, keupada syedara-syedara geutanyoe nyang ka teukontaminasi deungon peumahaman Wahabi, Salafi, tobat, adoe meutuwah, tobat, tobat. Salah langkah gata. Ipeugah awak nyoe hijrah. Hijrah, hijrah. Putra hijrah. Belum bak uyueng, bak ujeuen dang lam Seurayueng nyan hijrah. Yoh gohlom dihijrah jih. Ha? Hana ipeukafé gob. Ban ka hijrah na 3 buleuen hijrah, ka kafé ureueng laén. Ka bid'ah ureueng laén. Ka syirik ureueng laén. Nyoe keulompok nyang dhillun mudhill. Nyoe neuwaspadai. Ha. Ka. Wahabi Salafi nyoe asal usul Wahabi. Wahabi dipeugöt lé imperialis Inggris. Ha? Untuk peuanco Turki Utsmani. Ibi seunjata keu salah sidroe gubunur Najd, Muhammad bin Saud, untuk memberontak kepada pemerintah yang sah, yaitu pemerintah Islam Turki Utsmani. Ijok seunjata lé Inggris. Meungon lah Muhammad bin Abdul Wahab, Muhammad bin Saud, peureulée tokoh agama supaya mudah dalam perjuangan jih, dipakailah Muhammad bin Abdul Wahab. Gabungan antara Muhammad bin Abdul Wahab, Muhammad bin Saud, sehingga berhasil mengambil Mekah Madinah. Nyan asal usul awak nyoe, Teungku. Ha? Nyan asal usul awak nyoe. Nyan sejarah. Adak beurangkaban ipeugah inoe balek nan. Sebab cara jameun watée peujuangan meureubot Makkah, ngon poh ureuëng. Ha? Ipoh ulama-ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Inoe balek nan. Hana lé iboh nan Wahabi. Ha? Iboh nan droe Salafi. Ibalek nan iboh droe lom As-Sunnah. Macam-macam je iboh nan. Tapi jih tetap sejarah mencatat bahwa proses terbentuknya gerakan Salafi Wahabi, di belakangnya adalah imperialis Inggris. Wahabi Salafi mengkafirkan orang tua Nabi. Nyan ka. Eh? Awak Salafi Wahabi, mak Nabi, yah Nabi kafé. Ayah Nabi, mak Nabi dalam nuraka. Nyan Wahabi. Na saboh keulompok nyang paléh suci, tantu paléh. Keulompok Syiah. Syiah nyoe nyang na beutôi sahabat Saidina Ali, Abu Bakar, Umar, Utsman, Abu Hurairah, nyan adalah murtad asoe nuraka. Nyang Syiah. Malah na tuduhan nyang paleng keuji Syiah teuhadab istri Rasulullah. Ilôn han jeuet lôn teurimong ka meutuah. Sakét, ka sakét that-that. Nan teupeu, ikon keu Siti Aisyah. Siti Aisyah nyoe leubeh najis daripada anjing dan babi. Siti Aisyah nyoe adalah lonte. Jeuet tateurimong tanyoe. Nyoe tuduhan Syiah keu peurumoh Rasulullah. Nyoe tuduhan Syiah. Sang ilôn mantong ék lôn, sang meutudoh keu lôn, itudoh keu peurumoh teuh, ék tatheun nang. Ék tasaba. Tapi nyang taitudoh keu peurumoh Rasulullah, han ék tasaba. Nyoe dua, Syiah ngon Wahabi saléng meupaké. Syiah peukafé Wahabi, Wahabi peukafé Syiah. Meukafé dua. Ka? Ka. Di Wahabi nyoe keu geutanyoe ikira Syiah. Nyan Wahabi. Ureuëng beuet bak kubu Syiah ikira. Ureuëng peugét mulod Syiah. Nyoe teungoh digiring apa? Teungoh digiring. Kiban cara geutanyoe nyang Ahlussunnah wal Jamaah nyoe, mazhab Syafi'i nyoe beujeuet keu Syiah mandum. Nyoe beuhati-hati nyoe. Beuhati-hati. Jadi dua boh. Wahabi peukafé mak Nabi, yah Nabi, Syiah peukafé sahabat Nabi. Mandua santeut. Geupeugah lé Habib Al-Haddad, Syiah ngon Wahabi ibarat baqratun maqsumatun nisfaini. Sikrek ék unta patah dua. Sikrek jeuet keu Syiah, sikrek jeuet keu Wahabi. Maka bék neuikot. Nyan hadirin rahmati Allah. Jadi lôn rasa, apa betul kah? Ha? Ha, kan? Karena na bagi hadiah, ilôn pi kureueng sehat, sang ka jeuet inoe. Eh? Nyang penting lé nyoe bukon teupeu lé. Beuhati-hati, geutanyoe udeb bak akhé zaman, bak binéh kiamat. Bék salah-salah. Jok aneuëk lam pendidikan, hafai Quran göt. Ilôn ka lôn peugah hafai Quran hana göt, bék salah muphom. Beuet Quran, ureuëng nyang hafai Quran keuluwarga ahlullah. Eh? Soe ahlullah? Soe keuluwarga Allah lam bumoe nyoe? Keuluwarga Allah lam bumoe nyoe, yaitu ureuëng hafai Quran. Tapi ureuëng hafai Quran beuhati-hati. Beuhati-hati droe. Apabila ureuëng nyoe hanya hafai Quran, hana tapeurunoe tauhid, hana tapeurunoe fikih, hana tapeurunoe tasawuf, lôn takot jeuet keupada keulompok bunoe. Maka beuhati-hati tajaga aneuëk. Alhamdulillah, geutanyoe deungon beureukat peujuangan indatu-indatu geutanyoe, ulama-ulama geutanyoe, meunyoe di Blang Pidie nyoe na almarhum Abu Syekh Mun. Ha? Abu Syekh Mun nyoe ulama besar, malah Abuya Mutawalli neurumpok beuet bak Abu Syekh Mun. Teuntang agama droe ureuëng chik lôn tuan nyang na di Blang Pidie nyoe, neuikot peue nyang ka neukeubah lé Abu Syekh Mun jameun. Neutanyong-tanyong, kiban almarhum Abu Syekh Mun lam bah nyoe neuikot. Insya Allah han sesat. Bék teupeungaroh droeneuh ngon keulompok-keulompok nyang muda inoe nyang hana jeulaih. Ya? Bék teupeungaroh. Walaupun kalon ceuruban raya, eh? Ilôn pi meuceuruban cit, nyoe kareuna sakét ulée na jimat dalam. Eh? Meunyoe hana lôn pakai nyan, meuka lôn pakai, insya Allah nyang peupuléh kon jimat. Nyang peupuléh teutap Allah. Teuma meunyoe bak Wahabi hana jipakai jimat. Syirik ikira. Meunyoe kira syirik, meunyoe keu syirik, droeneuh hai mi meutuwah, hana meucéh tapakai jimat. Meunyoe tajieb ubat, taiktikeuet lé geutanyoe nyang peupuléh ubat di syirik cit. Tapajoh bu, taiktikeuet lé geutanyoe nyang beutlo geutanyoe bu, syirik cit. Peue meucéh bak pakai jimat? Peue meucéh bak pakai jimat? Maka lôn himbau keupada adék-adék nyang mantong ubit, keupada teungku-teungku nyang na balai peungajian, peuhafai sifeuet 20 keu aneuk miet. Sifeuet 20, nazam sifeuet 20 peuhafai keu aneuk miet, peurunoe kitab Masaila ka neumiet, tamat Masaila kitab Jawab, peubeuet kitab Bidayah, tamat Bidayah beuet kitab Lapan. Sikureueng-kureueng nyan, insya Allah seulamat iman aneuk geutanyoe. Tapi meunyoe hana, beuhati-hati droeneuh. Jaga keukompakan, jaga persatuan, jaga beugöt, beuet jak sikula, bèk aneuk geutanyoe gadôh ngon chip-chip, gadôh ngon sabu-sabu, reuloh bansa teungku. Lôn rasa, nyoe kheueh nyang dapat lôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah. الله وملائكته يصلون